Bolehlah desain apa kafenya ini, dia sederhana, modern, tapi pas. Bagusan nggak ya? Ada galak cak ini, Kakak buatkan di rumah. Galak, Kak. Cuman tipe 36 dulu. Ah, Kak, dak bisa tipe 36. Iya, iya, diperkecil ya, kita buat yang mini. Tapi dak apa, penting sama Kakak. Kagek banyak ikan. Kup, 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 kup. Ikan apa, Kak? Sapu-sapu? Jangan, kita meloi feng shui, feng shui wong itu harus koi. Oh, iya, iya, iya. Biasa Kakak ni betok. Iya, cuma kan semenjak ada duit ini kan kita harus merubah hobi. Kak, caknya lemak kita duduk di bawah situ, Kak, eh? Di? Lemak duduk di bawah situ, nah. Oke. Iya. Ayo. Duduk-duduk nyari angin di pucuk ni. Tapi wak kemaren duduk nyari angin, keno angin duduk dio. Lah saro pulo. Ngapo? Cak mano? Setuju kan kita, kalau kita buat hal-hal yang agak keno mak itu, ya dak? Oi, Ko. Ko. Oi. Oi, Pik. Mano? Ya? Samo wong rumah apo? Iya. Oi, Miko ni. Miko. Boleh gak? 500 ado utang dio ni. Ya? Iya. Ko, Miko. Kak ada sini. Iya, kau. Cak-cak budek pulo lanang ini. Kakak ni keringatan. Ui, kau ini cak-cak budek pulo dipanggil. Oh. Duduk dulu. Duduk, duduk. Duit. Duit, Miko. Kau ngomong sebulan, 2 bulan. Duduk, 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 duduk. Duit aku mano? Kau duduk sini baru kayak cerita. Dak galak aku, ngamati lah. Kau nak duit dak? Duit. Ya, duduk. Kau pacak. Amen dak tu kau tegal dak dapat duit. Nah. Nak ngujungi pulo minjem lah lamo. Cepet kita duduk. Jadi cowok kau. Hah? Jangan denger igo, Dek. 200, 200, 100, setengah juta. Janji 3 hari. Cek ini. Lah nak 6 bulan. Lah nak duo kali ketemu lebaran ini belum dibayarnyo. Yang namanya hutang itu harus dibayar. Nah, kau tahu. Kau nak alasan apa lagi? Aku datang ke rumah kau, kau cak-cak dak katik di rumah. Aku datang ke kantor kau, kau cak-cak berhenti. Aku nelpon ni kau, kau cak-cak dak katik pulsa. Nah, sekarang nah kau nah. Nah apo? Cak-cak mati. Hah? Itulah kau yang dak paham tu. Apa dia yang dak paham? Karno aku punyo utang samo kau tadi, akhirnyo kau sering nelpon aku. Kau sering ke kantor aku. Artinyo kito sekabaran. Akhirnyo silaturahmi kito semakin dekat. Erat. Ah. Benar itu. Sekarang kau pikirkan masak-masak. Nak kubayar sekarang, apo silaturahmi kito terputus? Ngapo bisa kau omong cak itu? Kagek kau jarang ketemu aku. Nah, benar itu. Kau dak mungkin lagi ke kantor aku. Aku idak ngontak kau lagi. Nah. Aku idak do ke rumah kau lagi. Nah. Aku idak do sambil garing-garing kau tadi. Nah, akhirnya renggang. Renggang. Karena aku lah mayar tadi. Karena aku lah bayar. Bisa aku bayar, ado duit. Eh, dak usah, dak usah. Cuman kau dapat dosa karena kau memutuskan tali silaturahmi. Ah, sekarang kau pikirkan baik-baik. Dak usah lah aku, Hah? Kagek be lah. Dak galak kan? Dak kado duit 500 tadi malah bedoso. Dak galak. Hubungan kito renggang kan? Iyo, dak galak. Dak galak, dak usah lah. Kau dak galak bedoso? Dak galak bedoso. Kau dak galak hubungan kito renggang? Dak galak. Kau nak tambah bagus lagi? Iyo. Harus tambah bagus lagi. Kau timpo 500. 500? Iyo, aku ni lagi butuh. Namonyo persaudaraan itu di saat kito saling membutuhkan, saling membantu. Nambah lagi 500? Iyo. Biar lebih erat. Iyo, kau keluar, keluar dulu. Nah, duit sudah kuterimo. Duit sudah kuterimo, lajulah. Kau kan pasti ada kesibukan lain. Ya? Kayak pokoknya kita telepon-teleponan terus. Iya, iya. Ya? Erat, erat. Lah makin erat, ya? Leket. Pasti. Nempek, nempek. Iyo. Dindo.